Fat. Nah, sekian. Kita akan membuat permainan dari ini, permainan anak kecil zaman dahulu. Terlihat kita pakai ini ya. Ini kita ambil anunya, pucuknya, terus kita ambil ini, kita pelang pas. Ini juga kita pelang pas. Nah, bentuknya kayak gini, cuman sepelang. Nah kan, selanjutnya kita lepit ini pas. Nah, kita lepit. Nah, yang tadi ini sisanya ini kita ambil. Terus kita buka ini, kita buka yang tadi geri. Terus kita masukkan di sini. Kita masukkan di sini. Terus kita hidupkan fat. Nah, sekian. Oke.